Nxangu ya Vutsonga hi Prof Tinyiko Maluleke. Vutsonga i vumunhunene. Byi tumbuluka le Ntsongeni, Tsonga yin'we leyo phyisa dzana. Ntsongeni wa Vutsonga tso, Vutsonga xibyi i ku nyoxa. Ku nyoxa ka yo nyoxi. Nyoxi ya vulombe, vulombe va tsongolelana, vulombe byo tsokotsoko. Vutsonga a byi tsaketseki, futhi a byi tikirheti. Vutsonga a va dlidlimbeti, hikuza a byi tseteleki. Tsete. Kavula a byi tshuteleki, byona ka a byi ceceleti, kambe ke bya tsetselela i mhaka ni ku lekelela. Ni ku seketela. Manuku ni ku hlekelela. Phaka. Vutsonga a byi yeyisiwi. Loko wo byi tseketsela, u vuya u byi tsukulela, u tendla ximitantsenkele lexa mbilu ya xirhengele, na sindza lera honyololo, ra nkololo wo homboloka. Vutsonga bya ku ololoxa, u ku thwii, mphu, hi lawa, mana wena.